Bolok berkucu luge no. Agom sagom kapé luma lukutoka. Porikha dém pel pel gela pakka sikina polo pa jongkola, polo pa budgo budgo gigolo mobile jongkola, mobile thampek poyo. Are bano sé agom ludak bore. Ngok porikha pel lam to kokoli to mobile sé lukutoka no. Mobile sé thampek ye muja kono. Lakono school lo toyar kangke bolo kinye porikha ngantik tan na je. Are nolu lungala ekebare nuarile, kobare koram na. Ngore mala mala bolo MP pakka goti sé. Ba beta ba, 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 ba. Agom ore tatto pane ekebare nuarile, ekebare koram na, olu toran no adam pane duna ye pamula. Lo lo yubla duta mulu yubla dula ai dula ai kutu kutu kan. Sala agom dém mulu tatka na. Ori nam dém omto na. No dumuddam ngo, dumuddam ngo. Unna gonti émpé, anu gonti émpé, ratkak la pakpo main kato dém nom ngo. Olopa pesu, tolopa pesu, dumuddam style mongol dungkolong mana, ei no dém goti ene. Bar ami prithibi ami ko ma pasan na ma pola party galat sul dolung. Ngo ako tupta pisun kapkolo no pen lingla, atara wa ore kangkar pass toka, kangkar pori toka, mobile sobail lo rabi nama. KTM ako rabi ma takai, porikha pass yam lo nom ngo cycle kosi rabi dem lo supak. Are na, utum kapé lutoman, kapé lutoka. Porikha pass ne KTM rabi yam na kapé lutoman. Ngo pass dan yada. Ba, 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 kapé na olo dari, sorry, sorry, kapoto na, ino okkom doke lotone. Kapé, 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 okkom kangge lotone, ino okkom kangge lotone, sé. Situ bang gosok ane sé. Ngomong lu ane sé bang. Jodi porikha pass yamlo, ngoko olong dé, ngoko otar dé, ngoko otar asna nam, otar asna nam jari ata. Supak porikha fail dana, ngomong lu dé, ngomong otang na iya no odang. No darbo agom nai pana. Agom sa lo krai kintu ai mai. Agom poriboto, agom poriboto omta. Otar dé, olong dé, na jara jara dungkolo, are pin goti asila. Acha, ngom obo ogen ngom angai bang abo na, bang lo. Ai, ai, okan man bang na no. Bang. Na, ngom tadi batu mana kinjira juman lukutoka. Batta batta agom na, amurim lela tak tanda tak kinjira. Porikha pel pel lagi no, batta batta agom na lutokan. Kupang ngom recharge borai na kusin pite empa melo. Ai, ki boro ma ogen ana. Ngo auda ogen ngo aya ba mane. Ai, ana macin tu kaje no. Besi lukun lukun de baba kinsula. Mago mago kapai ku ngo. Ai, ngo ta dunam dupak dibo pare ngo. Besi lukun lukun de pa. Porikha pel ka lakon pass ku mana. Batan doi mara de. Ngo lakon pass ku na porikha ko bitu bilang ku na masuk ku ngo. Uksere mere bi na alka dumi ki chupa are ngo lope. Uya takol gupa e. Doni paka paka pa. Upa porikha ko bad de porikha mo iyo na rupa dia ayo kita mo kape yo ka. Nom ngo age papa germa poe. Atara wa poritoka poritoka na. Age kosin germa pori monam de. Pass ato kan lakko no.